Dobra, listę już odpalamy. A i teraz oficjalnie, moi drodzy, od dzisiaj w weekendy będzie Lisa. Chciałem grindować jeszcze w międzyczasie, ale nie miałem kajek. Czekajcie, tylko wiecie, zmienię. O, na Twitchu. Rzymski mafioso. El Cartofello. Wziąłem sobie akurat kanapki. No i widzisz. Ni ty. A ty żeś nie widział, ha? Patrzcie, normalnie, sorry, ale wiecie czemu ja tak długo? Bo to pieruństwo, ta Hausentregla mi cały czas szczelo. No dobra, to już jedymy Lisę. Jedymy durś. Siema Adik. Cześć. Ale Adik, chcesz bez okulario, a ja patrz jakie ja mam bryle. Ty mam takie fajne zone bryle. Mam być w zone brylach czy bez? Bo to trochę zone bryle pasują swojej. To piknie. Dobra, czekajcie, muszę klawiaturę zmienić. Zmienimy może. Takiego. Rzuciłeś statystykę jak 4 dokładnie. Dobra, czekaj. Muzyczkę. Chcecie większe? Ten dialog medium może dam, co? Bo ja się trochę przesunąłem, jeśli chodzi o ostatnie te. Kogid, nie? Tak ja zajmę ocenię, że Lisa przejdzie jeszcze J-Full. Lisa jako całokształt. Spoko, nie ma problemu, dzięki za info. Dobra, wiecie Kaja za chwilę? No, no wlazłem do jednej komnaty, no. I jednego ziomka mamy. Mamy nowego ziomka, tego karatekę. Teraz trenuje i tu był hop i go mamy teraz. Tu był hop i myśmy go do wybrali. No właśnie, do odblokowania. No to mam właśnie ją. To muszę wam tak powiedzieć, no. Patrzcie, mamy... To jest Jazan. Jeszcze Cygrys, o to idziemy. Mamy Jazana jak coś. Ale mało żyćka ma ten... wersji. Wiadomo, ten... Master Piątek jest geniuszem. Albo karateką. Gancegal. To jest to samo. No. Ten się ciula z Deworem. Dobrze, że poprawiłeś z tygryska na tygrysa, bo bym szybko... No co? Siema panu... Rajzoku? Rajzoku nazywa. Jak chcecie, żebym normalnie bryle miał, to pytcie. To też jest postać. Witamy sam. To jest takie Jacktra... Macie krwą. No nie będę tego... Zapłacisz mi i dam ci... Tak jest po... no wiem, że... Kurde, wiem co to jest, ale... Brakuje mi słowa dzisiaj. Dzisiaj mi brakuje słów, sorry. Zech stracił część mojego aktu, stawienia, no nie, coś takiego. Moich kart. Jeżeli je znajdziesz... A dostaniesz przedstawienie, może chyba tak nazwać. Wyglądasz cool. Trochę się niemieckiego. Dziękuję, no to ustawimy. Stracił karty, to... No właśnie, no właśnie. A co szlubiemy po tym, co? Jeździmy tu, bo mamy... Ostatnio żeście chyba to mi powiedział, że mam sznupać po wszystkich tych chałupach, więc tak jedziemy. Nie wiem, co to jest te czerwone. To tak mruga.
Mój FPS silny, ale nie ma znaczenia. On czeka na ciebie. O, to jest ten tygrys, co go dosz. A to mam się z nim prać? Kiedy nasz mistrz wróci, my zniszczymy jego pięścią. Tony, I'm home. Tak, tak mu naklepiać będzie teammate'em. No to naklepiemy mu, nie? Legendarny dojo. Dobra, no chodzi o to, że jest niepokonany i tak dalej. O Boże, nie, co teraz? Co terowski? Że to jest zły pomysł, bo Tery ma mało HP, ale... Bierzemy tygryska, nie? Tygryska my lubimy. O! Dobrze, że on ten... Case'nął. By ci nie skakował płyty, a Tiger Bonsor jest dobry, dobra. Fajna muza, no, taka wzniosła. Przez skórki. Weak point, o, minus 300, co? Dobra, nieźle. Okej, o. Aj, najgorzej. Nim się ciulamy. Nim będziemy ten, a jemu tu damy itemki. I Olana. A my mamy te. Fire te. To teraz powiedzmy tej gry jestem się naprawdę dumny, jesteś naprawdę świetny w tym. Znaczy, ja się tak uśmiałem sam z siebie, że jestem dobry jak coś. Dziękuję bardzo. Świetny w to. Choć nie było mnie na miejscu, jak robiłem live, naprawdę szacuję, bo to nie pamiętam, gdzie jest to miejsce. No, potem pokażę ci. To... Krwawi, jasne. Nie kobieta wiadomo postaci kotku. Dziwny ten.
To już nie mam? Ja już nie mam perfum w ogóle. Zanuciłem, tak? No. Nie wiem, wiesz jak ja się skupiam, ja się skupiam na tym. Czekajcie, ale tu... Nie, już nic nie zrobię. Jest! Od demu. Kurde, ale że mi tam tego walnął. Tylko perfumy, no właśnie. To teraz jak się kapną. O! Ale fart. Ale fartuch. A, spartoliłem to. No tak, jak na silnik postaci, no to jak ja mam to, po co ja do niego idę, jak... Teraz kogo my leczymy? Lana. No, Rando Ration to możemy dać, czy nie? Czy to jest jako typu Joy? Co? Aha, ale się nie, że chodzi jako teammate. No, okej, dobra. Dobra, weź, Rando Person. Aha, dobra, okej. Nie wiem, jedziemy. Kurka, flak. Nie wiem, czy damy radę. Dobra, jemu damy itemy, bo po prostu nie ma co. No i tak nic nie zrobi. GG. Nie dam rady tego zrobić. Jest za silny. Fart. Jegadę, ale się udało! O! Taktyk Mourinho! Taktyk Mourinho! Na szczęście nie GG. No. Dobrze, bo właśnie tym Persim leczyłem tego, a tamten firebombami ciepał. No i nic innego nie zostało, bo ten brat mało mu atakuje. Jasne, że ja... Wiecie, że ja to ugrałem, nie? Bez grindingu. Że Józef to ugrał. Kurka flak. Niesamowite. Naprawdę tak jest. Fest dumny z siebie. Jeszcze jak się zawiódł. Dobra. Musimy się cofnąć. I wybrać ten, nie? Czekajcie, co zapisza. Bo... I teraz tak, ej. Za kotkiem miałeś wejście. Jak za... Jakim kod? Wiem, że miałem wejście za kotkiem, ale
Chcę wyleczyć i zmienić team, nie? Chyba, że tam można było to zmienić. Nie, tu nic nie ma. Nie, nic mi nie dali. No nagrodą jest ten hop, nie? Chyba wracamy się Zurich. Tak. I zmieniamy. Dobra, za kogo, moi drodzy, dajemy tygryska? Ja ci pokażę, gdzie to jest w ogóle. Cofnąć. Siemano, Avernus Games, Lisa Gaming. Hello, Avernus Games. Every day, every night. Hi. Siemka. Witam serdecznie. Olan albo Percy. Hit. Ja nie chcę ich w ogóle zmieniać, no bo... Ale chyba Olana, no chyba Olan jest. I co, zmienimy... Olana! Ulana! Czy już to będzie fajnego skida, a... No dobra, to zmieniamy go. Tiger. No, Tiger to jest OP. Dobra, ale... Poklachą z tym Menelem, co? Ja on atakuje 3 razy, więc pytanie, czy lubisz Olana. No lubię, no ale jak mam lepszego. Znaczy musisz sam wybrać. Okej. Poklachą z tym Menelem to sam leży na Zoli, to też po prostu. A ja mam go żoła. Ja nie mam. On też chce podobno. Ja, no on chce. Ale ja nie mam. By musiał kupić, ale tutaj on... Czekajcie, ja w ogóle muszę wyleczyć ich wszystkich najpierw, żadne różnice. No jak jest w tym drugim mieście, to jest to wejście tutaj. A nie, o nie, mi się, już wiem, że tam jest na wierchu. Jest dobre, pluję olejem, a jak olejem był tego, to może damage razy 2. Co ty gadasz? Kurde, tu są dużo postaci jest dobrych, rzeczywiście. Gdzie ja mam do spania celt? To? Jump. Przekonali mnie. Ja tu byłem, nie? Tak. A, to jest support. No to za Terego, nie? Znaczy za Persiego. Ja tu byłem, wiem. Ja tak podzielić wódką. Co ty gadasz? Bech. Tak by. Wiem, że tu nie iść. Ja szukam celtu do spania. Ale to ja mogę przecież tym, nie? Właśnie, mam traka. No. A, dobra.
Użyłem teraz. Pierwszej areny, nie? Tak trzeba. No to tamtego my chcemy, ten co tym olejem parą. Ten celt. Dobra. Koniec mafiozy, bo się zaraz uważa. Ach. Już mi się zaczynają kudły kręcić. Korzą to na chylu. Wiesz, no ja. A wiesz czemu? Wiesz tego nie będzie czemu? Bo nie ma czemu. Dalej. Tak był. Hej, to jest do spania. Nie wiem, kaj mam jechać. Bo ja chcę się wyleczyć, a tu ma kaj. No i inna arena, no dobra. Ja mam ino 2 areny do chycenia. Mam tylko 2 areny. To drugą? No bo była pierwsza. No nic, no musimy sobie dać tak rada, no co. To jest dobry pomysł, żeby tu wjechać. Właśnie, u niego jak ze skillem? A, tak jak z tym. ASD, dobra. Pierwsza, muszę cofnąć do tych trzecich drzwi bodajże. Ale to mój, a pierwsza arena, dobra. O, 10 magazynów żeśmy zdobyli. Cofnąć. No przy drzwiach mnie chycił! Za grzyb. Grzyb. No ale to wiem, ja wiem, Rebes. Ale to na pierwszej arenie, czyli dobra, mom. I to trzeba dać tutaj. Tak, tak. Tu? Ale tu nie ma już celtu. Tu był, ale nie ma. Drugie drzwi, dobra.
Dobra, dobra, mam. Ale ja chcę jeszcze tamto, nie pamiętam czy to jest. Tak, ale... Pump some water. A, już mam brudną wodę, fajnie. Ale co, to muszę na wierzch, nie? W poszukiwaniu po prostu sam cel tu albo łognika. Tutaj można się wyleczyć, potem cisnemy dalej z zefarzymą. A, no ja, no ale dobra, no okej. Kurde, ale dzisiaj mamy fest, zmienimy ten skład. No tak, pamiętam Rewies. Pamiętam o tym. A, pamiętam co to... Ale to jest... Chyba nie, co? Zapisuję tak na wszelki, ale... Kurde mol. Nie da się... O, przed opłyciem olejem. Dobra, git. No... To jest... A, to jest ten... Idziemy na Wiksę. A flak, no ciś. Nie, no dobra, nie idziemy. Prowokujecie mnie. Ty co? A, bo wtedy myśmy z niego sobie jaja zrobili. Zapisałem i tak, wywalone. Wszyscy są. Dobra, to jak git. Potato liquid, ale ten potato liquid to nie jest ten, nie? To ja chyba tego nie kupię. Jest dobrze, tak, jest dobrze. No ale tu nie ma łychy. No nie tutaj. A jak coś to chodziłem do kaczuszki i zaczepiałem. W tym dziwnym... Kurde, co mi tak zrywa dzisiaj ta gra? O jest. Jak coś to wrócimy. Nie. Dobra, dobra. Warmth bar. Na dole, nie? Bo to był chyba jedyny bar, który Izek pamiętał. U bananowców. Kierunek pojechał. Sznupiemy. Chyba, że to nie jest ten bar.
Nie. Pamiętacie jak spartoliłem, że nie mamy kasy? To no właśnie. O, to kupimy. Ale zaoszczędzimy trochę, bo... To nie tutaj. Mniejsza się trafi jeszcze w dalszej części fabuły. Dobra, dobra. O, idziemy do kaczuszki. A, jeszcze miałem zoptymalizować. Czekaj. Tu mogliśmy się wyspać. Do Swambaru, dobra. No właśnie godą co noc kaczuchą. Ale myśmy... Czekajcie, kaj chcemy iść w ogóle? Zgubiłem się. Pierwszy raz jak się zgubił w tej grze. A, przestać gadać dołączy. Chyba, czy jest to tu? O. Dać im? Czy nie? Co byście wybrali? To już zniszczymy. Niżej kam. I odejmę resztę, dobra. Nie ma problemu sobie. No to idziemy, nie? Nasz główny cel to jest właśnie do tego baru, a że tu widzimy stoliki. Dzień dobry. Ja wiem co to za... O nie, nie. Minąłem postać, no spokojnie. Co to jest? Ja mam kamracie. Nie mam sam dużo dających, nie? I niedużo ludzi maluje w te dni. Nie, szkryflać to zresztą. On rysuje, ja niezbyt go znam. Aha, no bo no szkryflo. Damy mu hajs czy nie? Bo ja bym mu nie dawał, nie? Są biedni. O, dołączył do nas. No ale tylko, że nie wiem co on robi. Dobra, czym więcej kamratów, tym lepiej. Dobra, idziemy dalej.
No i będzie beka i w końcu będzie jakaś niewiadoma, słuchaj. Ja wiem jaka to jest... Tak się zaczyna też inna piosenka, ale nie umiem... Bar! Jej! Jest! Może gorzołę też kupimy. Kupimy też. Nie mamy hajsu, ale... Nie! Dyman wygląda... Most bardzo przystojny. Jest ten... Nie, nie bierzemy go. Nie... Tak, nie mamy hajsu. Gorzoła z cebuli, ja. No. Czekajcie, to K jest ten hop, co pluł ten. Nie no, idziemy po niego, nie? Tu jest szybsza muzyczka niż tam. A, posznupać tu jest. Ale to czekaj, to tu jest pieruny sznupania. To Power Rangersów. A, są Power Rangersi. To są ci Rangersi. No zrobię, ale... Co? Już mi apetyt zrobimy ten, ale Rangersów zrobimy. Cigarety sprzedamy. Duffel bag. A dobra, wiem gdzie są Rangersi, minąłeś ich tam. Czas budowy był śmieszny. A, dobra. Nie, nie będę tu spać. Perfum. Ale ładnie. Brzmi jak coś. Nie, spokojnie. Zakrót statuę. Miałem Tia Krewin. A, to jest płetka. Dobrze. Pomogę, dziękuję bardzo. Nie, nie śpimy, nie trzeba. Nie ma nic do sznupania, bo tu jest labiryntowe, nie? A spoko, masz trafikiem. To idziemy na wierzch, nie? Gdzie mamy się cofnąć. Tu zapiszę, bo mamy te perfumy. Barzezek był. Nie widzę cię. Tu już przy ścianie. Oj, bieramy się. A, SD miał, dobra. Krwawienie, super. No nie biorę J, to dołączy do mnie. A, dobra. Super. Już pamiętam na pamięć te. No, żeby nie pamiętać na pamięć. Paraliżowany, tak jest, Isaac jest dobry. Ten szpil.
Co ty gadasz? Hej, znów 3 razy. Niedobrze. Wow. Tak jest. Ale będziemy mieć za dużo tych te. Ja nie wiem, czy on jest nam potrzebny, ale no dobra. Nie bierzemy Joy i Neso, nie dołączył do nas. Nie wziął ani jednego. Go nadgodą, że jest czysty. To jest. Ani mnie banda decyduje. No to nie dołączył. Albo dołączył. A nie, tu byłem, dobra. Ale my chcemy tego hopa z oleja. Czekaj, obejrzymy czy... Musiał być zador spadania na ryj na przykład. Nie dołączył. Graf tylko. Aj, no jak nie biorę, to dołączy. A na prawo będzie dopiero hop. Sorry. Myślałem, że o tego chodzi co. Jak się pro. O jest. Jak bieg cię nie widziałeś mnie wcześniej. A. Zadowolona, ja. Oczywiście zachęcam też do wspierania kanału oraz zostawienia followka, moi drodzy. No oczywiście, mu zadowolona. Więcej później na cyklu. Zobaczyłem, że ciężko mi było znaleźć nic. Ale jest to mi jest ten. Jest w opisie przecież. Na dole, pod tym. Tu pod Twitchem, na dole. Tam nie ma tego. Mi powiedzieć. A, no to wiem, to pamiętam tam. Tak, to jasne. Dobra, jest. Pięknie, 1500. No i Percy ma level, a my go zastąpimy. Pozwalamy hopu. Sam richtig fantastisch. No, sąsiedztwo. Wiem. No fantastycznie. Dobra, no. O, są podjarni tym. Bieramy się z nim. Siema, no. Dobra. Aha, on tricepsy robi, nie? Że niby cię atakuje. Fajne, no. Dobre. Ano. O, patrzcie co on tu ma. No, nic ciekawego. To domy, nie? No dobra, nie. No, dobra. To chyba wszystko mamy, nie? Chyba, że byliśmy. Jedziemy na prawo.
Na prawo ten hop. A jak ja mam tam iść? Jak ja się tam jest na prawo? Dobra. Kurde, jakie dźwięki tu są. Aha, no ja, że kogoś, kto jest wolny od tego państwa. As big as he join. Tak, oczywiście. Mamy hopa, dzięki Tommy. Może tylko efekt. Nie wiem, no dobra, już mówię. Bezszpetny. Pierunie. Ale się poniedziałkowe poniedziałkowe poranki, wtorkowe popołudnia. Nie wiem, w których w ogóle jaki mamy dzień. Dobra. Możemy już w sumie wracać. Turik. Wszystko poszło palić, okej. Fajna miejscówka. Byliśmy. Nie wiem, czy traka nie użyć. Na budowę ciśnij. Ale kaje ta budowa. Aha, to trzeba. Dobra, torbia to. Arena zrobimy. Ja bych. O. Gdzie jest ten koleś z olejem, co pluł? To jest przy tym hotelu dzikaczka. Okej, ale gdzie jest ten koleś, co pluł? Bo tutaj chyba będę mógł go znaleźć. Nie, tam nie idziemy. Tu gdzieś. Wiedział. Dobra, dzięki. Nie, tu nie. Cofaj, dobra, cofaj. Zerku się. A nie, to wiem co było. A to jeszcze mam cofać. W bananowcach to był. Wracamy do bananowców. A, był pijak bananowców. To dobrze tak się. Ja, dobrze go dosz. Dobrze go dosz to mi. Masz rację. Albo nie? Że go też. Ale źle zęby skór. Ja wychodzę. Nie mogę. Jestem się ma od rynku, widzisz. Nie, szukamy, bo mamy go, że szukamy tego odplucia, ale nie pamiętam jak on był. Ktoś mnie z tym olejem fez zaciekawił. Kurde, ja nie mam hajsu już.
No i dołączył do nas. Dobra, kaczuszka. Ale... Rewes, kaje ten od plucia, to musisz mi powiedzieć. Znaczy, proszę, żebyś mi powiedział. O, arena druga, no to idziemy. No, wyjście któreś. Na pewno nie tu, ale trudno. No sztupiemy wszędzie, kaj się do. Że do dojo chyba. Fajnie, ale KR dojo. Nie pamiętam. Ale jeszcze tu, to obejrzymy tutaj. To tutaj, bo jeszcze Zech tutaj nie był. A, włącze tu są. Jim mutanta, to mu zabrałeś takie radyjko czy... No, pamiętam, no. To był hop. Widy mamy. Kurde, jak jest... Mega spodoba, możesz dostać w bry. O! To drip. Nie wiem, czy to jest drip. A jedziemy. Gdzie ten dziadek? No nie wiem gdzie był ten. Co on robi? Kurde, ja chciałem już tego olejnego ekspić. Możecie sznupać, a ja tu będę jeździł i... A, wspomnienie mamy. Którymś wejść tu. Wziąłeś tabletki przeciwbólowe. Już poszedł mistrzu. Że no, żeśmy skończyli klasę. Po zrobieniu waszym w ogóle sam zadań domowych. Ogólnie jak cały ten, no dobranoc, jak żeście cały ten skończyli. Ja już nie umiem się dzisiaj wysłowić. Ja wiem co to znaczy, wiem, ale nie umiem się po prostu wysłowić. Tutaj mam sprzężenie zwrotne. Tak wygląda mój nauczyciel Angola, dokładnie. Kurde, nie przeczytałem tutaj coś. Dziękuję, dziękuję. Dobra, dawaj, idziemy. Po co ja tak się wracał?
Smutny budowlańcu wyjście. No i potem powiesz, co to było. A przynajmniej wiem, że tu będę mógł expić. Niedobrze. Wnętrze są nerwiące, bo trują i są szybkie. Jaki ferdekt. Zaraz tam pójdziemy. Nie lubię tego. Kurde, nie lubię tego tropska. Dobra, jadę stąd. Jeszcze się kejznął. Ale ja tu błędy sobie zrobił, fest. Fajna muza, no. Nie wiem, co ty chcesz od... Co? Kurde, no wiele ma być tych bunszy. Ja nie chcę... Kurde, patrzcie, jak ja chcę przeekspić, to nie ma tego, a jak szpilą z wami, to jest co ekspić. Baza wirus została zaktualizowana, no w sumie tak, no. No w sumie ja. On rzeczny, tu. Awa. Ale 500 expa mam za to wunsz. Dobry wunsz. Nie śpimy, walę to. O jest. Nie możesz iść bez zapłacenia. Nie, ja nie mogę tego tłumaczyć. Jak ja to widzę, to mnie po prostu kręcą, nie? Jak to wygląda? To je pieruna. Nie mogę, nie, no nie umiem. Przepraszam. Tego blondaska mogą odblokować? Masz o tym. Miała ruby, moja żona miała ruby. Nie będę wam tego tłumaczył, bo ja to wiem, co nie mogę. Proszę za bałagan i tak dalej. Torki. To jest błąd, że to uważa. O. Dać mu keep the bag, give to him. Daj mu, dobra. Oj, mamy kolejnego, fajnie. O co? Nie idziemy do niego. Nie. Nie.
Potrzebujesz, ojej. To idę do niego po pracy. Nie wiem czemu. Nie. Ja to robię dlatego, bo zarobisz tu też. No ja wiem, ale ja to robię dlatego, bo chcecie. Okej, o, że muszę mi się przebrać i klienci są. Co to było? Ja przepraszam, że tak nic nie mówię, ale po prostu... Nie da po coś mocniejszego, bo ja nie umiem tak grać. Nie byłem przygotowany na to naprawdę. Furuś nie patrz, Furuś idziemy gdzie indziej. Bym go podepnął. Tego. We wszystkiego. Bo o to chodzi, tak? O weak point. Masz to w sobie. Nie, weź tu Miro, weź. Znaczy ja się bardzo cieszę, że oni to zrobili w formie walki. Tak, masaż plecków. No i herce dostaliśmy sobie. Ja będę wyglądał z tym frizem jak na chemioterapia. BSC1, dobra? Okej. Nie muszę wszystkich. Inaczej nie zabierzesz post. O! Nie, ale to na serio, bo ja nie wiem, wiele mam czekać temy Ja chcę skończyć ten live za niedługo, więc wiecie. Do zdobycia. Nie, to Orbisz, ja mnie w konia robisz mnie. Nie chciałem tego zrobić. Dobra, już wiemy co chcę. No, muzyczka jest fajna. Jest tu kto inny, kto grał w to i może normalnie mi to powiedzieć? Ale 3 tylko! Można się to podleczyć. I nie będę robił tego off-stream. Na pewno nie będę, nie pomogę, nie grałem, no niestety.
Rangers! Spoko. Rangers dobre! Smaczki mają między tym dawać? To znaczy? Nie! Spaghetti jeszcze się nazywa. Co ty to? Pójdź sam spaghetti. Powiedz mi, czemu ja tu siedzę? Teraz za 10, za parę tych maksów. Jedynie robię stos. Ale nikogo nie ma tutaj, co ja będę robić? Chyba jak teraz nikt nie przyjdzie, to jedziemy dalej. O! Cztery ruby łysy hopy, nie dziękuję. Ja nie... Dobra, jest git. Join my crew. Join, nie? Bierzemy go. Leczer. Dobra, idziemy po ten wolej jeszcze, co? No dobra, ale to już... Teraz idziemy po wolej. No to potem ja sobie tam wrócę, to ja sobie to zrobię off-stream w tej lokacji, dobra? Tak się umówmy. Teraz idziemy po wolej. O, po co pluję? A to wolej. O jest. Nie. Nie mogę. Dobra, K jest ten wolej i kończymy. Ciężko dzisiaj strawny jest. No takie rzeczy. Nie, Liska będzie teraz zawsze w weekend. Nie wiem czy jutro będzie live, chyba nie, bo we wtorek będzie następny live. Dam znać, wiesz, na Discordzie, kiedy będzie Liska. Ten to stoi smutny. To wejście. Tu nikt nie stoi. Ale tu nie mogę wywalić tego. A ten na wierzchu, dobra. Mam. To jest niewiarygodne. Jakieś pierdoły ciśnie. Koło tego.
Jak to było? Przy kadzidełku w lewo, nie? Za kadzidełkiem w lewo. Nie no, siłownia. Nawigacja minus 600, nie? Zaraz. Nie, dobra. No, arena druga wyścig. No właśnie to jest dobre pytanie, nie? Jest fest zakręcony, nie? Nie, tu żeśmy byli. Nie wiem, czy to nie jest za bananowcami. Bez nie. A ja to zap... A jak tych wracał? Dobra, jest git. Nie ma tragedii, słuchajcie. Nie ma tragedii. Dobrze tak zapisywał. No u bananowców żeśmy byli. Bananowców. Tu go nie ma, tu go nie ma. Tu go nie ma, tu go nie ma. Na wierzchu jest ten epny... Dobrze, nic nie da. O, jestem. Doro z tygryskiem. Ja nie wiem, jak było Doro z tygryskiem. Wiele znaleźć między ten krok do parze. Się na... Przepraszam, nie, ja przepraszam. Też nie mam za to przepraszam, bo po prostu no, nie pamiętam wszystkich lokacji, nie ma szans. Crossroads. Cofnąć się trzeba. Nie, dalej trzeba. Nie. Chcesz wyjść. To nie dalej, czy nie? O, w końcu, kurka, flak, wiele można sznupać.
Zmieniamy go. To jest on, nie? Build. Dobra. Jest, no i masz teraz swoją postać z ogniem klejem. No dobra, mamy w ogóle dobry skład chyba. No i co, słuchajcie, pójdziemy do zapisu. Na tym skończymy dzisiejszy szpil, moi drodzy, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za szpil. No i kiedy będzie Lisa, nie wiem, na pewno będzie w weekendy, ale czy jutro będzie, dam znać na Discordzie. Więc jak na budowie trzeba cisnąć do Rangersów. Pamiętam, będę tak cisnąć. Ja jeszcze off stream pójdę jeszcze do jakichś miejscówek, ale wiem, żeby do Rangersów nie iść. Więc ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. No trzymajcie się i do następnego, tak? Będę się modlił. Oczywiście. Na razie.